Bawipa sinah thla ka cam lengmang ko na tein Bawipa hmai ah mitthli tla in nihin ni tiang zumhtlak tein ka kun lengmang ko na tein Bawipa nih kei cu ka thlacamnak a ka let lo. Bawipa nih ka aunak a ka hngalhpiak lo. Nihin ni tiang ah hin kum saupi ka fale caah thla ka cam. Kum saupi ka fapa caah thla ka cam, ka pasal caah thla ka cam, ka chungkhur khar caah thla ka cam ko na tein nihin ni tiang hi Bawipa kut a cawl lo e tiah lungrethei le ngaihchia in na um ve tawn maw? Ka lamthluan hi Bawipa nih a ka hruaimi, Bawipa nih fiang tein Bawipa aw nih a ka hruaimi a si ko na tein nihin ni ah hin Bawipa kut cak hi ka cungah a um lo e tiah lungrethei le khuaruahhar vansang au in nang na um ve caan a um maw? Kei zong hi a caan ah cun ka si ve tawn. A caan ah cun ya Bawipa nangmah na aw fiang tein ka theihmi a si ṭung. Bawipa nangmah nih na ka hruaimi a si ṭung zei ruang ah dah tu bantuk hin Bawipa ngaihchiatnak ka ton, ningzahnak ka ton, mualphonak ka ton, lungkehkuainak ka ton e Bawipa tiah ka ti caan hi a um ve tawn ko. Keimah lawng ka si lo, nangmah lawng zong na si lo. Minung tampi hna zumtu Khrihfa hna nunnak ah hin cu biahalnak cu Pathian sinah an hal tawn i cuticun Bawipa aw a ruah awk ka thei lo e zei ruangah dah hi bantuk thil hna hi ka ton tiah an nunnak ah Pathian sinah biahalnak an tuahnak tampi a um. Ziah Bawipa nihin ni tiang nangmah na hmaika ka thla ka cam ko ṭung e. Bawipa nangmah na ka hruai ning in dingfel tein ka kal ko ṭung. Zei ruangah dah tiah Bawipa sinah zei ruangah dah Bawipa dai tein na um e na ka zoh sawsawh ko e Bawipa na cawl lai lo maw ti hi an biahalnak cio a rak si ve. Cathiang chung zongah hmun tampi ah kan hmuh. Sam Sam hla le bang ah khin cun voi tampi kan hmuhmi cu Bawipa kan ral hna nih an kan nehsawh tuk cang. Bawipa kannih nih cun dingfel tein nangmah kan in kawl, nangmah kan in bochan, nangmah kan in zumh, nangmah kan in hngatchan na tein Bawipa ya dai tein na um, na kan zoh sawhsawh ko lai maw? Bawipa ya na cawl lo tiah Bawipa kha an auh caan kha a voi a tlawm lo. Kan ral hna nih an kan nehsawh tuk e, kan ral hna nih an kan nenh e, kan ral hna nih hin Bawipa khoi an Pathian cu tiah an kan ti le an kan zuamcawh e, Bawipa ziah dai tein na um an ti khi a a tlawm lo. Nihin ni caan ah hin thazaang pek kan duh hna. Nangmah lawng na si lo i keimah lawng ka si lo i vulei mi zumtu hna tampi nunnak ah hi biahalnak hi an tuah lawng si lo. Bible cathiang chung hrimhrim ah hmun tampi kan hmuhmi a si. Cathiang chung lila nih hitihin an kan lehmi cu zei hla si ti si ahcun Paul cungah a timi cu mithiang Paul nih ka pum chungah fahnak a ummi kha Bawipa ka lakpiak ko tiah ka ti i ka vel hi na ca a za ko ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa a daih tikah hin kan cungah rian a ṭuan lo ti hi a si lo. Bawipa hi na nunnak ah na hmuh lo tikah, Bawipa kutcak na nunnak ah na teh lo tikah hin Bawipa nih a ka kaltak ko, Bawipa nih hnulei a ka chittak ko ti hlah. Na nunnak nih na feel khawh lo tikah hin Bawipa hi keimah he hla tiah a um ko tiah ti hrimhrim hlah. Na hmuh lo lio zongah Bawipa cu na ca an tinhpiakmi lamtluan na kar na hlannak ding caah le na conak ding caah rian a ṭuan cuahmah i na nun ah an timhlamh cuahmah i na hmuh lo le na feel lo ruangah khan Bawipa nih a ka kaltak ti hlah. Na hmuh khawhmi pin lei, na feel khawhmi pin lei ah khan Bawipa ṭhawnnak nih na nun hi lam a hruai ko timi hi van chim ka duh. Cathiang chungah Abraham nunnak kha a thar in thazaang ka la ṭhan. Abraham cu Bawipa nih a kamhmi Kanaan ram a hruai lio ah khan Bawipa nih a umpi ko lio ah hin a nunnak ah harnak tampi a tong ve. Zeitiang dah a ton ti cun mangṭam tiang a tong. Mangṭam a tong i cu mangṭam cu a fah tuk caah a ti. Egypt ram ah khan dornak tiang an va kawl ti kha kan hmuh. Bawipa a kamh lomi ram Egypt ram tiang ah khan an rawlṭam ruangah tirawl ruangah khan an kal i a nupi Sarah hmanh kha Egypt mi hna a ṭih ruangah ka nupi ti hmanh ti ngam lo tiang ka far ti tiang a va hlen phah tiang kha kha tiang kha Abraham nunnak ah a rak phan ve. Cu lawng maw si hlah i zeidah a cang? Bawipa nih Abraham a kamhmi cu van khi zoh hmanh a ti, arfi zat, vawlei khi zoh hmanh thetse zat, khi zat khi tefa kan pek lai ti a ti natein a tar cang, a Sarah zong kha nuphung a theih manh a dih cang, an tar lei sang tiang ah hin Bawipa nih a kamhmi hna fapa an nunnak ah an co rih lo, an lung a dong, khuaruahhar vansang an um. Cu tikah zeidah an tuah ti si ahcun Pathian program Bawipa plan a hruai cuahmah mi hna kha thlarau mit in cuanh si loin vulei mit in an cuanh sual lai. Vulei mit in an cuanh caah zeidah a cang ti si si ahcun. Vawlei mit in Bawipa program kha an cuanh tikah vawlei mit in Bawipa a tinhpiakmi hna kha vawlei mit in an cuanh tikah Sarah nih a salnu Hagar cu Abraham cu a pek i cuticun fapa Ishmael tiang an neih phah. Ishmael cu kan theih bantukin Muslim ci a thlahmi hna khi a si e ti si an pu cu Ishmael a si tiah a ti. Zohhmanh minung mit in Bawipa program kan hei chawnh tikah le minung suaisamnak in Bawipa program hi kalpi kan timh tikah hin Bawipa kan nunnak ah ai lawm hrimhrim lo kan mual a pho. Nihin ni tiang Israel le Muslim karlak ah buaibainak a um. Cucu cu zei ruangah dah a si ti si ahcun Pathian program kha minung program chungah an khumh caah a si. Cucu cu zei ruangah dah a si ti cun Bawipa program kha minung cuanh in an hei cuanh caah a si. Nihin ni ah hin Bawipa nih an hruai cuahmah lio ah hin biahalnak tampi na neih cuahmah lio zongah hin kan i pal lo dingah cawnpiak cathiang nih an kan duhmi cu Bawipa program hi minung kan program chungah kan khumh lo ding hi a si. Bawipa program hi minung cuanh in cuanh i minung khuakhannak in khuakhan i kar hlanpi lo ding hi a biapi tuk timi hi atu caan ah Pathian bia in thazaang kan pek duhmi a si. Zei ruangah dah atu bantukin Bawipa hi kan nunnak ah a daimi le a cawlcang lomi a law ti si si ahcun a ngaingai te ti si ahcun Bawipa nih hin nun an kan cawnter lio a si. Hallelujah. Kan thinlung kan ruahnak an kan remh lio a si. Tinṭan an kan pek lio, training an kan pek lio a si. Zei training dah an kan pek? Amah bochan. Hallelujah. Amah zumh, amah i hngatchan. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amah kawl nun le cu lawng si loin zeidah a si ti si ahcun an kan timhtuah piakmi a program kha Bawipa nih kan nunnak ah a tlinter tikah thluachuah a kan petu amah kha a philhtu si loin thluachuah a ai lawmmi kan si sualnak hnga ding kha Bawipa nih an kan phan piak caah kan nun an rak kan timhtuah piaktu hi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A biapi tuk ka van chim ṭhan lai. Zei ruangah thluachuah a kan petu Pathian kha a philh i a thluachuah cungah le kan hlaw a kan tlintermi cungah khan ai lawm deuhmi kan si ding kha Bawipa nih an kan duh piak lo. Cu lawng si loin hi nakin a lian ngan deuhmi le a thuk a sang deuhmi program chungah Bawipa nih an kan hruai cu amah caah hin a karlak ah a tlaumi nun si ding kha an kan sian lo caah a si. Tuchun ah thazaang pek kan duhmi cu na nunnak ah Bawipa dai tein ummi Bawipa a cawl lo e ti na thinlung ah na nunnak ah a um sual a si ahcun hihi va thei. Bawipa nih hin a ka kal tak lo. Bawipa hi dai tein a um si lo ka nun hi a sersiam cuahmah ko. Bawipa nih khuaruah har in ka nun hi sersiam a duh lawng si loin amah philh in a ka pekmi thluachuah cungah ai lawmmi nun ka si ding hi a duh lo caah ka nun hi ṭhawng deuh seh tiah amah hngatchan nun a ka cawnpiak si. Hallelujah. Amah bochan nun a ka cawnpiak a si. Amah zumh nun zumhfehnak nun karhlan nun hi a ka cawnpiak a si ti tu hi na nun ka nunnak ah kan i fian ding hi a biapi tuk hringhran. Cucaah cun i Bawipa nih a program chung i an kan hruai cuahmah lio hi kan zumh ṭhawnnak le amah kan i bochannak fek nun tu ah kar kan hlannak ah cang hram ko seh ti kha Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna si. Bawipa nih nan zate thluachuahnak in pe hna seh.